Ya fatalo watu ni vai ngole o uli lau polo kalame ai mai no e mamao le ala se fai stato talo wa te tama te manu mai fo ni vai ngole aso ilo anga le sisi le ese mara lau fio so ni mai anga le mai lau fio lo mato tu fa te fo ia la sa mato ia so ina le mana le toto Yesu Kristo le ala le mana le toto Yesu Kristo tau manu ia mai fa mo le ia fiafi anga le ila o fio so ni mai haleluya es fácil ga malos fo mo po kala me la fa na ai mai no e mo ba o le ala ta to mo la o fio fa mi o pena te fa lang you know Yesu amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Man fe usu stato PCA. Au mai sawo ile mafutanga. Au mai sawo ile mafutanga. Mafutanga fa aleanga. Au mai sawo tai mai se anganga ile mafutanga pele ototoe e anisi olo au ainga o ilato na ele ifa aulaina po oloutama o oloutina tai mai lona lima pele o totoe e anisi o lou au ainga. O ilato ngā ele ifa aolaina. Po lou tama, po lau toia ina. Tai mai lona lima. Au mai, sawo ile mafutanga. Au mai sawo ile mafutanga. Mafutanga e fale anganga. Au mai sawo. Longo atu le tatou ainga. E o mai o le awhai mea ai. Longo atu si o tatou ainga. Longo atu si o tatou ainga. E o mai o le awhai le tau saminga. Ai mainu ai tu ualo ainga. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ya, wa tai le lo mo le ngalei le tua tai se melo tu se fu mo tato wola. Ia le li ngale le ya tu le tua mo fa mo ya tu le tua le ingo le fatu tua po le ingo fo le. Io no le saulungo tu o le ale stato por calamini ono wat 50 ia fo ia le por calami se fo fuanga al tina ele malofia te u ma watu ia le oto e mo mai te mi fatalo fatu ro peta pele basina ia manesia tu tato por calami Malia losa tasi guresa talofa ia Parurin holiani ia oilingo ia sa o ane ia good morning
ia leli ia longo atu ma share atu nei tatou ainga foi o lewa to e fai me ai ia le atua praise God, praise God, praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia ono neiva I tau ua to tele au tātou ua whaatonu e manu, whaatonu e ia, whaatonu a manu wa e wha. Ia whaatonu fo ia la au po le ala wasa isi mea fo e tau te ia. Ia lele. Ia le la anga ia tulu tātou fisili o lo manu ia Samoa nei le anga lelei o le atua. O manu ia le tau I Samoa nei manu ia lo watunu whaaftai whaita talo. Fatasi atu le atua mo oil nei vaenga o le au uli fatalo watu o J. Jimmy Brown. Ia lele vili amu ma lo le soifu el nei vaenga o le au uli. Tua mafo I mai matinai te isa ma o ia na polka lame o le aonga ia o musu ai to e tu atu le ngalai nau silo matua ia na mea aonga. Ia misi leo mawara tatou taimi lua songa 5 minuti te ai le itu la te le el tatou taimi sole. Tua te lea o tatou taimi te le fo I tatou fisi. O I tangata na whaatonu. O I tangata na whaatonu elei alona o langa. O ai tangata na whaatonu elei alona o langa. Ia, se iwa ai o ngei mea a. Mea saunia ele atua e whaatonu oi oi. Ia le hoi tātou te iloe o a imanunini I o ini seti. So se mea ala mo ele whaatonu ngā le atua. Ia mane e hoi toi ala mata alai oi. Hallelujah nei te o in whaatonu elei alona o langa. Ia e lista ngata la tua ailei a te lea ara ele ai ta mamara tina ta umai alei alei o le ai ale a papa. O le ale ai elvei fe au. O le ai la tua lista ngata matu ale ma faufau e whapena. Whaingo mei sa moe iei alei a whaaptoe ave man whaife au o lei ala po o le lama po lei ala po o le whaifu. Ia o nei aso o whaile ala po a mea te leel tupe mawai. Wa sili atu lo fia ile tupe. Hallelujah, nei lo fia e whataunu use au nanga. Mai to tonu ole anga nukua Samoa. Ia leu tau mai perema ropeta pele masina. O iona o aina whaatonu lona o langa elei aga. Ni usau tato fisili mua, lutali mua, o iona, talo fatu I Hawaii, o a maile te Waikiki, te ine talo lea ma Maretta Crichton, ma lo le soifua, whaaftai whaita talo, o aina whaatonu lei alona o langa. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tasil tatou tali lua tatou tali mai Hawaii. Hallelujah, Maretta Crichton o iona. Tu pepe Moses tatou tali a leo ua lua tatou tali manga ia tali sole. Te loa e lata iai. Atonu elei a lona o langa. Praise God. Matau leo tau ina le wa sola. To ina le na sola I lunga o le atua. Aya. Fatu le atua e alu tala I tala ini neva tala masani. Fatu lota mai ate o le me fai loa au e fatu a e sola. Ia te mi fate sola o yo mafau fau me lo iloa mai sesi ele o iloa mai sesi. Ele o iloa atu e sesi ala I sila fia e lo atua e maise o le tangata fa o la ina e fai ma fata ita ingo le tala le. Wa tali le fasili o iona.
na ta tautala o iona, praise ka lafo a ulalo. Uma tautino iona, o mai eile anga sala. Lafo lo ilalo ile, au waenga iona. Lafo a male fefe. Aya, na naru ese au iona male va malu male matangi. Malu male sami. Alu ese atu ngalu mo pe au fati o loto o le sami. Palasi lalo wa levanta pena maile e ave iona. Alo tu ato fulele ia i tono le nguto le fatali maile ia lu atu a fatule atu va ia ma ale mena te lu atu o le lua ia tu na i oti ia la tu o le mana onga to e faf alu le ile ko e failan kala i tala fo vale tala fa lu ai lo ele ia nu ai ele ai lu ngole o le ba engole one na e taf e sau el fu al watu ale el suole tai po pa tofu o le ului i lungo le fu to e alu lole au mai i alu la ie faila uma luenga familia to o yona o ile na fatonu le pua alo na olanga o ina fatonu le pua amaro le tari faftai mo tari au mai haleluya o fu tanga tari fatonu le pua o ina fatonu le pua ale olanga ia sila sila nea haleluya. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. O aina whaatonu ele pua ale olanga. Wai ia mana ia fu eto alo eto e whaitaulau tu spa ia ali. Revival Andrew talofa lava. Wanga ia tulu tato ofisili o ina whaatonu ele pua ale olanga. Praise God. Eu tali me mareta Crichton, tali mai Hawaii. Ui I wha mau oa. Ma ngai a tali. O le ui I wha mau oa, le ua saul tali. Tasil tatou tali wi I wha mau o ma maole me sa wai tali sa mai Hawaii so o tunga le tali o le wi I wha mau o mai papa Manurewa I Aukilani South Auckland Roberta Pele Masina o le wi I wha mau o ia tu atu pele vanoisi o tatou wainga ai mai no e mama o le ala. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lua tali. Fia mau men tama le fasenga a. Te loa fia tamana na ta o tu anei la le spoka la me olo ma tamana le faile fale ainga a. No longoa me wale estato por kalame no longoa tu wale spoka lame. Ona ua fa se ia o foka por kalame tina. Uso foi a ona I foi al por kalame ana le fia tina mele mana o ia fa mo lol mele mana o ia. Ia ai. No longoa tu se isi
le ale fatau no ina ia langa le utau mai o le fatoa se fulu minuti te ai le itu la se fulu le lo ke le kai mi over fo le moela ko bi a Robert apel basina fa momo o le wi fa momo o Marita Cry te tini mai Hawaii e lunga le Waikiki Beach le mata fanga longo ai le lalolangi e tasi o le Waikiki so os tangata ese o le lalolangi lo ta ele lea o ngā sami mawha ona ilo na pao o lua tātou tali to just tātou tali ai mainu e mamao le ala leo tali mai revival Andrew o le wii ua tali le tātou visili tangata na tonua o sa na ra whaalungo atua le manongi o le saipua ale iai Hallelujah e aile pua aile I lana mea ai tafe atua ilo na wha ua a. Pa maile na tala ile o tele ea mea o e whale o lo utama. Mea ai ma le tamau a inga panga ua o mate la ina. O le au tulai ua poto o le tangata. Ua poto o le tangata. Nā le ua toi aru atu. Nā le ua foi atu. O le wii wha momo oa. Whaatonu le pua. Aftai. A oi tangata na whaatonu le povi. Oi tangata na whaatonu le povi. Mai le povi sali. Kau whainga whia. Kau mo whainga. Whangesi ngese la wai wa opale pape o la wai aile o onga me ainga o maa kou wha mole mole. O le mukia ma ko e se mukia o ia wa ka e ngo fuali e sa e ko e fala vela ve mai ya ma ko me o in fa tonu le povilo na olanga ai mai no e ma o le ala o ko ngai po ma o sa ai kanga ka yo ke fa ko le ai sole mo ko ai ma le meari ai baba yo tu ma sole e ulu tangata ai ba I po viali hala awa kul po vi po anga ali Ale se tau fa ngese lau ai. Ioi o la tu sua oi. O te ai mea ai o le nofo ali o le tupu ale wa e sau e ai va me ya mako mea ai ya wala. Fa ko e fai fa le leile o la Marita Crichton ne puta esa ne puka nesa. Tasil tātou tali wanga I mai ne puka nesa. Mai Hawaii fo il tali lea. Hallelujah. Whaatonu le povi le olanga. Pa maila na tala ona outo e ata mai ai lea. Na toi foi le manuia. Ha ua whaatonu le povi. Robert apele masina o le tupu o ne pukane sa. Mela Yesua oi sunga ka lofa e ta lofa faletua. Hallelujah ta lofa e ia. O te alofa tele ia te oi alofa atu le ainga vi ia le li. Hallelujah, praise God. Ta alofa te Yesua. Ta maloa. Ia manuia se o tō wainga lenga leo le atua. Fatalofa atu le malie. Ta alofa. Praise God. O aina whaatonu le povilo na olanga. Revival. Nepukanesa. Susana fiatalainga le faletua. Mai Brisbane. Ia o le tama o Nepukanesa. Tali le tātou fesili. Ua tali le tātou fesili.
ole toi ina one Nebukanesa ia mea kongole ole ai aru ai vave mea ai apovi a fatonu ele povi le olanga a ele povi e ai oe e ke ai e lawa i kamala e ke le mole minerale lea ole mutia revival and true Nebukanesa Susana Fitalainga, Nebukanesa, Saor Tato Chali. Praise God. Oleisia Tato Vesili. Oai na fatonu ele iniseti. Oai na fatonu ele iniseti lo na olanga. Pe na fatonu ele loi. Talo dali. Leni, talova new chapter, ia leli manu yang alu yang kale aso malo fo ile, ia leli. Oai na fatonu, ele loi lo na olanga, ese ibaila ingei mea a. Lewa o ingiseki ole loi ole ingiseti ono na bae. Ala lewa fakongo kuai, oe fakongo kuai ya, ole upu ale atu, ole tato te fa longo iai. Tātou te poto ai, tātou te ata mamai ai, tātou te malolosi ai. O ai na whaatonu, ele loi lo na olanga. Ia po ai fo ina tau whaiatu le iniseti e tau whaasao sa o le olanga. Ia. Hallelujah. Ai mai inu e mamao le ala. God is good. All the time. Oh, sale. O aina fatonu ele loi lo na olanga. Ua fatonu nei ele iniseti le olanga o le uso. Taluai le matamoe, taluai le ta asolo ile po. Lele ua faiatu ia i le poto. Hallelujah. Ua sambali mai le lo i la umai ana mea ai. Aena ole tilo i ai. Leo tatu mai Susana le faletua mai Brisbane. Ia po le fatina le ole au ole bronco. Teine ole wallaby kangaroo. Ia le atua o le tali a Susana le ua mai o le paie oiso le ea li. Ma ngai ala o le tele o mulmol ka ngaka paie le ia li. O le tangata paie mai aropeta pele masina. O ai na whaatonu ele loi maua mai Maretta Crichton tangata na whaataitai le loi. Praise God. Tonu tali o le loi. O le loi o ina whaatonu e le loi leo saure tali paie, ropeta paie, tangata na whaataitai i le loi. E whaataitai le loi e o paie. Revival. O le paie. Tuna alamaya ta alofa. Ua tali le tātou fesili ea o oina lou o langa e le loi. Le paie alu i le loi. A paie lou o langa alu e tilo i le loi. A great model and a great examples from the Bible. Le o langa faifaianga ma le o langa paie le o langa aungata ma ai le i le loi. Ia. O ai na whaatonu ele asini lo na olanga. O ai na whaatonu ele asini le olanga. O ai na whaatonu ele asini le olanga.
oi, o la faile mana yo bana po ngaluenga. Ia langa le hoi chole kalo fae. Ia olona ubinga la waf. Ia la mana ia. A umana ia lu ia o uma ia lu ia o. Se la au. Se au. La nga wa uno wala au atu ole a ule mafaino u fa au wolpo kalame atato nei. Ona ole amate o maletina i fo fuanga o lo fai. Ele utali mai ia Susana o pala amo, utali mai tuna ala mai o pala amo. Sa o la pe afai o lo o le manai. Ia o lona winga, e tauna pe mai la por kalame le tauna on. Langa ele mo fainga ngau fa kasi lenga kai mia kas ia eso ia la fai mai ia ele. Wale le foi lea. Awale o mai fai fi aula e tele el fale anga bea. Tali mai Marita Crichton para amo. Tali mai o Roberta Pelemasina para amo. Oka sole kalo fai. Praise God. Ia. O tato ainga e tasi ia e fa manulu atu pe a fai o fa lave o lai alule por kalame tau te fa fonga ia Revival Andrew Kiasi. Hallelujah. Ia. Jema talofa. Ia, amen, tau no fai. Pisia tu nei foi sa fa pele stato por calamene. Ia u tau lo wat no se fulu minute sul fa minute sul lima. La te ai fa pe okay le ale tai mi amo se luas fulu minute a luis por calame ia vi ele. O le voi va o pisia tu e fa la tele a sio ainga i savai. Ia o vala awatu malilie o mena o avatu ia faieto fuanga ia ai oau ia ele ai te o so me fontina ia el poka mela mana ia vi ele tua Revival Andrew o pala amo vi ia le ia ese longo malio le nga fa ola tane tu sorta ngata fa ola totonga na te faola ina le ainga dale wingo le tala faola le ainga la ngore tane pe o le ulu le ainga ai ata o lo ringo matai le mato nu e ese le au le faola tane no vi ia le li ia ua tali le tato ofisiri o le tangata na whaatonu. O le tangata le na whaatonu ia ua sa o le lei o pala amo. E wapa ila ua o le whaifi au lai whaatonu le manu. A mene, ua tato whaalongo le ua o lava le whaifi au o whaatonu le manu. Ia o tato uma whaatasi ma whaifi au le whamai pai e alu i le loi. Ia le la o tato ilo o fai fi au tangata le o le profeta mai Mesopotamia na sau e ona ele ngole atua mai fia le atua ai na sau rola ia le fetu le nu esa ngo Israel fo mai le atua awane e fai se me le nu le na wa umana ufa manuia ia ya na tato vai ai alu arta malo ia le o tautala le aso le ulua i manu vai fale o tautala mai. Na e me fa pena i la uolanga masona fai au me o ka vai. E koe kasi asa u ka o peloa. Ia praise God fai atu lola ia lea. Ia vai ol fai fi au le na fa tonu le. Josio sole, kalo fai tammo le. Sky Tower. Ia le li va tai vo le bafto mai bau pali talofa. Ia le tua mole aso felo e bo lo so praise God. Ia vi ia le tua e fatalo fatu sho tato ai wa tali tato ofisili o pala amo
Haleluia te le afaifi au whaatonu le manu ia le atua afaina whaatonu ia la ukama le pala amo ia whaauta tātou o le au whainga luenga whaatonu oe se mea ola ioe. Hallelujah. Praise God. Mataulia fo il tala fo ia mai in masani fo ali talo ngol fa ia wa. Atangi le maile. Fa tonu istanga ta tu le lotu wa le nga vivi ile baile ala le fa ko awako la fa pese. Wale wana vivi ile maile ala na ta sel mele mai ta le fa ia wala le tale longo ale fa se lo kul kaya. I ale ali. Ia ia le tua fa tai nei mo na manuia o le uso le Puller Sky Tower Josio ia mana tata usilia nga ia tupele manu o aina fatonu haleluia ele toa pole fatonu ele moa lona olanga o aina fatonu ele moa lona olanga. Haleluia. O aina whaatonu ele moa lona olanga. Ia whaatalo whatu ele tina ia sa moi si fosami malo le soifua le otali mai Susana o skama o Peteru whaatonu le moa le otali atu lunga atu tema o Peteru tali mai Susana o Peteru sa moi si fosami Peteru malo le soifua sami malo le whaitatalo malo fo ile whaatotoa ia talia haleluia ia le wanga i mai teine mai Hawaii Maretta Crichton o Peteru Roberta Pele Masina o stama o Peteru ioe. Kalofa sole. Hallelujah, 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 praise God. Ia ua tali tātou fesili, malo le tali fesili. Malo le tali fesili. Ua maua le tali o le tātou fesili. O stama o Peteru. Ia, pea o tātou ilo o le whaifi au fo ile a tangata. O le apostolo. O le ulua i tangata fili-filia o le ainga o le. Hallelujah. O le ulua i tangata na fili-filia e keriso o ia o le taitai. Hallelujah o le ekalesia le atua. Ia le utatou whalongo. Ia le li whaatonu ele a. Whaatonu ele moa le o langa. Tele taimi e whtau mwhai e mai ale moe o mai ale kaimi e le a kukui. Le vawe au na rista ngate osu e ala tonu a taimi e vivini e le moa. Ai le vivini whaftai i le atua mo lana moa la e whamanatu mai a ma tau whangufangu mai a. Wana o moa e vivini ai le o tatalo n tangata. Mo mia oe te tatalo i le taimi e vivini ai moa ia pa o whai a lau oe. Lau oe maftanga ma le atua, vi ia le atua. Ua tali tatou fesili. Praise God, praise God. Hallelujah. Tali le sa o pesise. Tali le sa o polise. O le matangi ingo o le unu kuto. Na fatia i le folau ngā paulo, sa o pesise.
o le matangi malosi mai sae matui sa sae. Na fati ai le folau ngā Paulo, sa o PCC. To e tasi le lato tato visili, o le matangi mai matui sa sae, po lona ingo o Eurokuto, na whainga ai le whainga malanga Paulo, fatalo fatu i le au auna, ia wharani tui maseve, malo, ia le li ai mainu e maole ala. Sa o PCC fatalo fatole, atole, wakau mai la kaka e tangata ia, sole, kaka whakupu bevesi e lele o tau mai ka maufiliki mafeso. Haleluya, angelu tau sao, farani sao. Haleluya, tema, sa olelei. Sa oleola, malaulu ta, sao, praise God. Tene mai a pura vinaka, true sao, ropeta pele masina sao. Ele Italia tu tato sile fa malulu atu o na saiei se la fonga nei le auli o le o whainga tau no sa lo pisi le awala ma o lo whail ma por kalame malitinai se isfo i mea vaenga e tawana fatino ia e pitai ia ua vame na maea ia ua mave fo i tau nu mai fatino ia e o fia moi la pisi le awala ka vai ai o alofa ile ainga marfa ainga le fa tua vale ko kilo le ainga sole Susana Puravinaka True Sao Ropeta Sao Marita Creighton Litani ole Waikiki Pit Sao ko a sao mai ngai faifi au ia le ile malosi o le matangi o le kuto ia va aila ia mafanga le wa mailo ofule e malosi le plu ai male yelo langa le matangi na fale anga mel taimi o le malanga Paulo ia taimi ia polokalame vesi ma polokalame ia le wa ofuma ia le plu ia pe ia la o champini ia le yelo ia malo ua tali la tato fesili sa o le tali o Eurokuto o le batangi le se fulu faaso o angi le batangi fese ta ile whainga malanga Paulo lea e anga i Roma. Whape nā la tato whainga malanga i lunga o le ala tato te fese ta i solo i le ala. Hallelujah. A ua whapoloka lame le atua oe o le whata o taimina e te maua i le tele o nisi o tangata talopa me nasi. Me Maniasi Lomitusi talofa sister Lomitusi vi ialeli praise God. O le taimi na e matautia big true faftai teosio. Hallelujah. Le taimi na o lautala inga o le matua malo taimi wa feua i le matangi mo wa malosi na fesoa ina i tātou i ngalu fati au mo le sami. Ia po pe au mata te tele o le ea. O le ata o fita ma whainga taia nga ima i ate oe. Ai whamaile nganga pa ia Paulo wa outu ina umatuare au malanga nato te o ile va ai ate oe. Vaila ia le tai o le tose lau. O le tai fita lai ai le ali va po le tangata e ona le va. Lai ai le kapeteni o le va. Ele i whaongaina ele atua na tangata mo lata utomai. Fai maile atua ia Paulo wa outu ina atu ia te oe tangata umana e lua se laupe e fitsungo tu. Tangata na i lunga lewa. Fape na ala uwhainga malangati ngā mawhainga tā. Ale ei fita, ale ei whainga tā. E te le maua le nganga o le tangata langa e so ona sou le angai mai. Hallelujah. A olo iai le anga le lei o le atua. To ina le awa niu. Mine so talo fo le la mo atu o le awa niu suafa le aftai tele le awa niu vi le li o le mo atu le ngole o mitusi. Ia le mo atu le awa niu aftai. Ia welo fo ingo kama ese ale ingo esa unga le sporka la ese le o tole na to meniasi lo mitusi le o ia lea ua mawatu o lea wa niu lomitusi fatalo watu lea wa niu lau sunga lea ona lea tua
ua tali le tatou fesili sao lelei ni ia lelei toe vai ai le sia tatou fesili lea. Hallelujah. Praise God. O ai le tangata fai mai le tuspa ia ele ai se mea e moe ai o ia. O ai le tangata o fai mai le tuspa ia sole o le tangata ai palapala o le tangata e haleluya e timu ia i le ala o ato i ngā mea haleluya amu ia o e failo moenga a tangata lea ele ai se mea e moe ai. Ai se a whailoa i a te oela na au onanga e sau o lona ola atoa. Foa ina mo oe. Hallelujah. Praise God. O ai tangata lea e. Hallelujah. Tali mai le angelu tau lo ufaola. O yo te le lopo lo ufaola o Sarah po lo ufaola o Preta. Whaftai lea wa niu sa o lelei. Ia. O le fia bo tali o tato ofisiri. O ai le ingoa le tangata. Le o tali mai le au auna mai. Hallelujah. Mai moa moa. O le ai le o moa moa na o tangata pa ia. Hallelujah. Ele so na alu i eise tangata ile ai lea a lea e anga ima i ai le faife au. Hallelujah. Farani tu ima seve. O Yesu le tali. Praise God. Nanai wherenga Yesu whaftai le o tau mai ele au ona le tua malo le soifua. Hallelujah. Susana whetalainga Yesu. Sa moi sifo sami Yesu. E whailua o alope e whai mea momoe ai manulele. O le atali o le tangata o Yesu Keriso. Ele ai se mea e tō whai pe moe ai rope tapele masina Yesu. Hallelujah. Whatalo whatu. Whaamanu lua tu ya te uto. O le sa whape moe. O le sa whail tō porkala me sa mata airi si vaenga. Ai no ukia kulo ele o. O ke le isia kia korgo porkala menga o kia kulo le ana o porkala me lo uloa. Le la ia vi ia le atua. Le waniu. Isaia. Tema. Fili o le Mesia. Mareta Kraite ni Yesu le alofa o le atua. Hallelujah. Ia ua tali le tato ufisili na ua whapea maisa o leone malaulu. Hallelujah. Praise God. Lo ua lii faola o Yesu. Ai maino e mamao le ala. Whaftai ua tali le tato ufisili. Ia o Yesu Keriso. Whai mea moe ai manulele. O whanga iai manu. Lua o alope. O le atali. O le tangata ele ai se mea. Lo talanoa ia Yesu Keriso. Jesus Christ. Whaftai tosio. Vi ia le li. Hallelujah. Hallelujah. O fea le kontineta o le lalolangi e iai Aitiope. Ethiopia. O fea o le lalolangi. Po fea le atunu o le lalolangi. O fea le kontineta iai Aitiope. Hallelujah. Ia leo tali mai, ia le angelu tau, e Afrika, Jema Afrika. Hallelujah. Whaftai, ia. Whaftai lumtusi, o Yesu, sa o le tali o pasiatu. Hallelujah. Hallelujah. Susana Fetalainga, Afrika. Hallelujah. O fea
e ofea o le lalolangi po ofea le kontineta e ai Etiope. Tema Afrika. Susana Afrika. Roberta Masina Afrika. Ea Lomitusi. Hallelujah. Afrika. Ua tali la tatou fesili. Le whapea mai veniasi lo mitusi. Hallelujah. Eso so o mamatou ia ele. Ia leo foi bel tabor Sky Tower. Josio manonoi Afrika. Oi. Manonoi Afrika. Ia vi ele. Watali tatou fesili. E te maule ai ngo Etiope. Le no le sa welta maloa. Hallelujah. E asa o ala ua ele ke ngele ali. Pe yangi folingo se Ethiopia sole. Le kioa o le la fato mo watu e o le fato apa e pa el tene na wanga i atu i Australia ai Eululia e pe o tene le na sau ia Solomona wa le Ethiopia sa ala wa i atu. Le fa pe mai le angelu tau o le tene lea o Susana e sau mai Ethiopia na fana wa ia a wale fai ma fai tala le faltua mea na e tupu ai le vevesi tupu ai le pisa ioe ia toi titi a fo ina sala lea toi ja fo ina sala lea fa atu ya teba fa sala ia uatali tato visili o Ethiopia ina sa wai tangata lea sau se fulu faso sa wai e tapuai fitu e sa wai ilunga Yerusalema fitu e toi fo i Ethiopia. Hallelujah. Fatalo fatole malie malo le soifua. Vi ia le ali wa mawarta totali o Ethiopia tatia i totonu o Afrika. Ile tu i matu isasa o Afrika. E umalo ai kupito so o ane ma Ethiopia. Vi ia le ali. Praise God. Hallelujah. Ia tali mai le sa o pole se. Tali mai le sa o pole se. O le ale manu na fatonu ia na fatusa iai. O le ale manu na fatusa iai el tangata o Ioane le ali faola. O le ale manu na fatusa iai ele ali o Ioane le papa tiso lo tata o ali faola. Ia whaftai leo aniu vi ia le ali, praise God. Mata mua pali ana e freisa talofa i lau sunga. Ia whawhengainga o le malosi, hallelujah. Ia o New South Wales, ia po New South Wales vi ia le atua. Tema ma moe sawai male ea. Sawleola Malaulu, Lupe, Susana, Lupe, Gemma, Lupe, to e latu fisili o aile manu na whaingoa i aile. O aile manu na whaingoa na whaatusa i ai ele tangata o Ioane le papatiso. Hallelujah. Ia lo tato wali i whaola. Susana o le lupe. Ia lea watalimai, ia mai, whauta le tamai ma moea le atua na te ave ese le angasala le lalolangi. O le tali o le fesili o le ma moe. Hallelujah.
ele I whaatusa Yesu I se lupe o le whaatusa o le anganga pa ia, different between, hallelujah, Holy Spirit and Jesus. Ese le anganga pa ia mai Yesu, o le whaatusa ia o le anganga pa ia o Yesu. Aina o savali mai Yesu I lea taiao o na tū le o Ioane, mawhapeane o Ioane le baptiso. Ar tangata le tusia le whamtalanga o Ioane septeio. Tusia wha evangelia Ioane. Whapea atu le Ioane whauta I le mamo o Ioane le baptiso le na te moli mawina. Whauta I le mamoe le atua le manuna na whatusa ia Ioane. Hallelujah, praise God. O tato wali I whaola. Nanai, ma lo lava le, ia mana ia whangese mai kopi ai a. Ia. Whamai le tala le na moa mai ia tato launga na nafi le afiafi, e winga ina uwa ai whamai ia le tuspa ia. Hallelujah, Ioane le matau mua na eva aile po le feo le fai upu naya nga ia toe po le luas fu po le luas montupu fai mai ole tangata lama e nofo ai lunga le anganga pa ia eva ia tunga Ioane le ole lupe le mela e lele ole manu ona e fa papatiso lora tangata na o ia le na ole li ia le atua. Ia vi ia le atua o le tala o le mamoe. Praise God. O le ale whaatusa o le ngaruenga Yesu ina wasau o ia o le mamoe. Wa fio mai Yesu wa tatou tawina pe o la Ioane whauta I le mamoe a le atua. Hallelujah na te ave ese angasala le lalolangi o le ale mea le mamoe fai. I ia le atua o le a se whaatusa o keriso na whaatusa ai e pei o le mamoe. O le a se mea le mamoe na whai. A sau Yesu o lo na whaatusa le mamoe o le ala na me whai lea taimi. Na whai lea taimi. Wa sau Yesu whamai o ne whauta I le mamoe a le atua. Leo whape mai o foina. O foina lona o la. E o si ai taulanga mai le angelu tau tama. O le vaingalu po tama mai sa napu. Whaaftai. Mai te mawhile mu maloto mawalalo. Hallelujah. O le ase mea le mamoe na whaimo oe. Pena ato anga o tatou e ailu mamoe. Sole. Hallelujah. Amu ia o tou e malolosi tou mamoe au matou e esel pa e. Ia esel fefeu ia le tau mawhai ia ono le. Hallelujah, tema faolaina le lalolangi ang sala tai. Mareta Crichton file mu Mike au auna. Ia watali tatou fisili. Ole anga imai ole mamoe na fasia e tongi ola anga sala. A uma oil tangata anga sala. Ni ia leli. Ole whaatusa na le mamoe mana ia le file mu. Na fasia lama, aleluia le mamoe. E osi ai taulanga mo oe mo au. Ole ngā ruenga na Yesu e winga i le mamoe. Ia. A lo le tali. Ia e sawia po le ase winga. Haleluia u faali mai ai melea o le leona. O le itu a inga o yuta. O le asa na me fai. O le an mea wata wai. E o mai tusia whaalinga e o mai na vaai o le tamai mamoe o le a inga o yuta e ta tala ina wha mau whaailonga. Ma le tamai moa mamoe na fasia o lo o iai fo i le tusia le a whaalinga.
ole ase mea ole af e faia ele mamoe mo ele leona mo oe ole itu ainga o yuta ole ase mea e faia ele leona ta anoa ole itu ainga o yuta mo oe mo umai tatou na nga imai le mamoe o tatou loina o le whaamangaloina o a tatou wangasala. Whaola oe, whaola u whaamangaloina ngasala e a saure leona o le as tala mai. Manu malo, le lei, mai a tema. Le pali i whaaftai talofa. Mi ia le li. Ape mai chema tatala fa mau fa elonga. Hallelujah. Ole ngā wenga le mamoe fa mangaloina nga sala mele na maliu ai fa utai le mamoe le atua na te ave ese nga sala le lolangi. Ua wha mangaloina pe tongi ola ua ngasala a ole a se mea e whai ele leona. Ole a se mea e whai ua sawa i Yesu ilona i tū wha leona. Tali mai Susana o le saolo tonga. Ia, lato tali o tato ofisili, ai ato e atau mai le mamoe, o le ato Yesu i le mamoe o le wha mangaloina o a tato wangasala. O le ato le leona, o le sau ele o toe sau o ia o se mamoe wha mangalo wangasala, a ua sau o ia o le wha masino. Alo, mo umare teimina sau wa Yesu e wha mangalo a tato wangasala. A ua sau ilona i tū o ia o le mamoe, o ia o le leona, o le i tū a inga o iuta, ua sau o le ata o le tangata na te whaamasino, o le whaamasinonga a mi o tonu a le atua, e tū la i mai ei le leona, i ia le li e malosi. Taimi o le mamoe, whaamangalo ai a tato wangasala, o vaenga ia na whaia Yesu, whaamangalo wangasala. Ai a whai te se ma e le whalongo. Ua ia te oe le whaamasinonga ami o tonu a le leona o le itu a ingo yuta. Mi ia le ali, praise God. Hallelujah. Praise God, praise God, praise God. Ia, ua au mai ele atua le nuu o ai kupito le tala tusia numera. Oi ai le uma le fia a ai, uma kule mangai, umanka le papa ele uma. Fo mai lo le o le atua. O le au mai a manu, e mai mose a oka sole fa fia ele kai kofu. Mai ngā kilo o umaka. O le au mai a manu mai le sami. E a ai uma ai ia tangata uma e kafe mai le supei o kou kafe mai le supei ko wisu kalu e ko fia ioe o ai ngoa manu ia na au mai o ai ngoa manu ia na au mai e le atua e a ai Israelu o ai ngoa manu ia na au mai e le atua e a ai Israel fatai Marita Crichton fa masino amiotonu ia fatai le umana ia tali hallelujah o ai ngo manu ia na au mai o manu ia o manulele pe ia o lupe io a ua makua fiu e wa ai
ai fa mai wasau yo lato puisu ioe lona winga wa tafe mai ele ispe lato ia isia mo le meo le so nga me fa fa ka ko inga se wa so nga ba o lo muku o ai ngo manuia na ai ele no sa mo sifo se a kerise ia ele pe oni lupe se a kerise o se o me la iti ia e whaftai tali Samoa ia o se a kerise mana ia tali. Aleluia. O ai ngō manu ia na au mai e le atua e a ai ai le nuu. Ia le ai chema waftai mana ia tali e se fo ili whaonga ino le lupe ma le se a kerise Hallelujah. Wherever ia whaftai tina mai whaftai tina lea mai Hawaii o lea ua maua tonu mai a manu o manu ia ta o salu aeftai whaftai ungana ile mta upuna sultasis fulua aleluia o le tusi le na sultasi o le mataupa sultasi na o lo talanoa mai ai i manu na o salu aleluia ia o le ngonga o le manu na wa mai ele atua salu saule sami ma mai oka ia vi ia le atua na il numero le mataupa sultasi aisia ua faoso ai tangata ese matangata ai kupito sai ai ia pe ua to asale to be kuā whaapea wingo le ngai ngu usole ia wa aila i manu nei to te ai o le sanu hallelujah lolo le manu wa ai ia ua whaale tonu i lato ia o la u to efsili nei la anga ia to tato to efsili lua suma lobinu te ale tula tasi hallelujah praise God hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God. Tali le sa'o po le se. Tali le sa'o po le se. Hallelujah. E alatu Yosua wa uma nafasi le ia Jericho. O atu le ileisi nuulna. Hallelujah. Ole nu o ai. Praise God. Ona fasi fo ila ele pe ole fasinga o Jericho. Ona manu na manu malo le nu o ai i tangata ia ona ua mio fa valea. So o atu fo i maletasi nu. Ole nu ulea. Hallelujah. Na fato ila loina Israelu. O kipeona sa o PCC. O le nuu lea na whaato ila loina le nuu o Israelu o kipeona. Uma Jericho whaia ina, uma ai whaia ina,
aluatu ya Yeriko, fasi ya Yeriko matua moa Israelu. Sa o pesise. Haleluya. Faitarum ta o pesulta so tu sia numero matulua ya po fel vai ngana esa wel salu mi ia le tu ele o se salu lima po salu tu ya le ngole manu na e pe o se a fo le ngole mangule tuli pe se tuli saulu ngol sami ya ar tato tali le sa o po le sel tato tu efisiri o le nuuna lona tolu i ai le fasinga o nuuna matuato i lalo popo ai Israelu o le nu o kipeona sa o PCC. Sa ole ola malaulu se uma Yeriko, uma ai sau kipeona ai fato afaya ina ya kipeona Israelu. Sa o PCC. Luas 5 minuti te aile itu la, haleluya, tasi. Praise God. Tatou toi Paul kalame fo ilea, il nei vai ngau le asof, ia il fa moe ta, haleluya le tulai fa, ia awina atu le tatou, po le tulai afol tolu, awina atu le tatou po kalpo le tarfa, awina atu le tatou Paul kalame taulanga afi. Tali le sa o po le sise. Matuat faya ina Yeriko, faya ina ai. Ayo o mai ya kipeona. Ua manu malo kipeona. Ya Israelu sa o pesise. Tatou fesili muli familia le atua si o tatou ainga. Haleluya, o ye tatou fisili muli. Sau mai lunga, sau ole ola malaulu. Ia lele. Ia ole o tali tatou fisili da o tali baili sunga ya sau ole ola. Ia lele ole tali o tatou fisili SSE sa ole le tali. Ele imalo se nu ya Israel. Ale upua o sua fatu le tua ai. La apo a fa mole e ke lele va engale mau ki manga o fasi. Ele isao kipeona. Tu mau mai le lai lunga o kipeona. Ai liliwa el tangata o le atua fasi le au a kipeona. Ai liliwa el tangata fasi ia le taua saanga i mai kipeona. Tangata o kanana nao mai. Hallelujah. Ele imanu malo kipeona. Hallelujah. Praise God. Ele imanu malo le taua na failunga o kipeona. Ele itaua intangata kipeona. Ele itaun tangata kipeona i lunga o taua lea. Hallelujah, praise God. Ai o tangata malo kanana na o mai fai ele taua le ita ya kipeona ina ua au ma Israelu. Na matua faato ilalo. Famalole tapua ila usunga ile toia ina ni ia le li mai
mai Amerika mi ia le atua moli mai alo faanga o lo uso ya fale haleluya mai Vancouver ia o lo nofo nei ia fa pesa alua no nofo ina malua eva o e sa alua mafuta fo itu asivi ia na moli mai la na po lo kalame po mafelo ai o lo fang mai lau sunga tololo ua tali tato officially se ele imanu malo lava se nu ya Israelu ile tawa famnu ile tuai por kalame lo nei oli ai mai no e mamao le ala o Yesu amen.